Hi, my name is Aaron Alberto, working two years here at Pincho Garden. Come and let's have a drink. Awe nos ta seka un hoben prometedor. El a sali na di seis lugar den competencia di Heineken te aya na Hulanda. Aaron Alberto y tambe nos tin hunto cu nos Hidden Ooms cu ta bay conta nos algo di kico e competencia tabata. Aaron bon dia, Hidden bon dia, bon bini cerca nos aki nanan. Conta mi Aaron, un hoben 23 aña, di seis lugar, un competencia asina grandi di Heineken, conta mi algo di dje. Bon dia, bon e competencia ta un competencia di Heineken, e ta un competencia di tap Heineken, manera bo ta mira akinan, ta e bashamentu di tap, e bashamentu di tap manera mi ta bai splica bo no ta algo como bo ta yega bo ta basha un tap, e tin un protocol, e bashamentu di tap ta algo ta un arte y aparte di esey ora bo caba di basha e Heineken tap e ta un cara, e ta un face tambe di e Heineken, dus e ta tur ta parti ta tur ta forma parti di e experiencia como consument y e trahador di Heineken. E ta un entero mundo e ta te na final te na eindproduct dus e ta un un proceso top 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 e ta. Pero kon bini bo, bo mes a disidí bai, kon bini bo te na Hulanda ya den e kompetensia aki? Bon, Heineken aki na na Kòrsou, dus a distribui, a a bin ku e kompetensia eigenlijk di bashamentu di Heineken. Di diferente kafé i restaurant aki na na Kòrsou nan a. Selektá un par di bartenders, den e kaso aki Pincho Garden tambe ta ta aden, anto nos a partisipá den un votamentu ku ta saka top seis di esunnan ku tin mas tantu voto. Anto di e top seisnan aki nos a bai kompetí na Mambo anto pa saka e mihó, e ganadó pa bai Amsterdam. Heden ta di distribuir, heden lo papia ku nos na hulandes, pero heden konta nos kon bini bosan a yega na. Ik ben Nederlands even vertalen. Oké, geen probleem. Hoe kwamen jullie aan um, Aaron? Nou ja, wij zijn bij uh, Distribuir en met Heineken hebben wij een. Uh, wat, dat gebeurt al wat vaker bij Heineken, maar we hebben dit jaar besloten om het ook hier te gaan doen. We willen meer aandacht creëren voor tappen op Curaçao. Uh, dit jaar hebben we dat besloten om te doen met 12 outlets. Waarbij we dus een competitie hebben gemaakt, wat hij net waarschijnlijk al heeft aangegeven op het moment. Waarbij we een competitie hebben gemaakt waarbij er uiteindelijk één winnaar naar Nederland mag gaan. Of, of Curaçao mag vertegenwoordigen in Nederland. Daarbij uh, wij, uh, kijken wij in deze competitie uh, wat, wij van, wat wij van belang vinden bij Heineken en bij Distribuer is, wij denken in ieder geval, als je eerste biertje heel goed hebt getapt in een, in een outlet, dat je, dat je automatisch een tweede gaat bestellen. Dat is voor ons heel belangrijk bij Heineken en bij Distribuer. Um, dit, hebben wij, dit doen wij door middel van uh, een stappenplan met het tappen. Uh, ik weet niet of je dat net hebt verteld, maar we, we gebruiken een heel stappenplan. En jij weet nog wel de vijf stappen, denk ik. Stap, weet je de vijf stappen? Ja, correct. Welke zijn ze? We doen rinse, we check voor skim en serve. Oh, dikon e ta asina importante? Pasobra e ta e bashamentu di tap, manera mi a spliká bo no ta zomaar bo ta yega bo ta basha tap. E tin su protocol kuné. Anto bo tin ku sigui e reglanan ei si bo ke gana, si bo ke ta winner, bo tin ku sigui e stapnan ei pie de la letra. Anto ku siguiendo ku siguimentu di e stapnan ei mi ke men ku bo ta haña e resultado tambe ku Heineken ta verwagt di abo. Dus ku e ta yega na e strepi aki. Den e kaso aki ya ora mi a bash'el el a e skuma a kita pero. Ta na e skouder akinan di e strea, esei ta e kenmerk di Heineken tap. Ora e basha e skuma ku e serbes nan grens na e skouder di e strea akinan, manera bo ta mira aki. Ke men ta p'esei mes e glasnan tin e strea? Si, e tin e strepi tambe, manera bo ta mira aki. E tin e strepi akinan. Anto tur esina ta lèt op aya na nan foral na e kompetensia bo ta haña bo ku tres hurado nan lo wak skerpi skerpi pa bo basha e kos ei mas perfekto posibel. Dus esei nan ta nan ta stress hopi riba dje i aparte di esei e tin algu kimisch kuné. Ke ta pasa? E Heineken ta CO2 ei tambe tin den dje. Dus ora bo ta basha e Heineken e skuma bo tin ku lag'el e pak. Ora e pak E Heineken no ta saka su CO2. E kalidat, e quality di e Heineken ta keda algu sublime, algu e e kos ku e kos ku e kos ku bo ta bo ta pidi p'e. Anto abo als konsument tambe ora bo bebe bo ta sinti un otro e ta un otro sensation e ta un otro kos. Si. Ik denk wat hij ook probeert te vertellen is, wat wij ook bij Heineken en ook bij Distribier willen overbrengen bij de klant is ook dat Heineken probeert eigenlijk vanaf de brouwerij probeert ze kwaliteit te leveren. Dat, dat doen ze natuurlijk ook. En dat probeer, wij kunnen dat maar tot aan de outlet doen. Vanaf de outlet moeten zij het overnemen en moeten zij uiteindelijk de kwaliteit serveren die wij graag willen overbrengen naar de klant. Dus daarom hebben we deze competitie ook in het leven geroepen. Om het niveau van de tappers en van het barpersoneel een stapje hoger te maken. En Aaron is uiteindelijk dus bij de kwartfinale volgens mij ben je uiteindelijk gestand. Nou ja, maar dat geeft al aan dat hij al best wel ver is gekomen al. En we gaan proberen om dat nog beter te maken in Curaçao. Dus we gaan volgend jaar gaan we niet met 12 bedrijven dit doen, dan gaan we het veel vergroten. Dan gaan we naar 20 of 25 bedrijven dit proberen te doen. Zodat we uiteindelijk nog beter personeel krijgen achter de bar. Want iedereen uiteindelijk, je wil service als consument. En wij denken door dit te doen dat je nog een betere service gaat creëren in de omgeving, in de horeca. Zeg maar. Service and quality. Correcto. Maar was deze de eerste keer dat jullie in zo'n competitie zitten? Het is de eerste keer geweest dat we überhaupt deze competitie hebben gedaan op Curaçao. En het is uiteindelijk echt goed bevallen en de contesters vonden het ook heel leuk. En we zijn ook heel blij dat uiteindelijk een lokaal iemand Curaçao vertegenwoordigt in Nederland. Dat geeft wel een extra, iets extra's eraan in ieder geval. Ta algu aparte, ta algu top, top, top. Ja, si, ta loke ta Heineken. Anto ja, e kompetensia tambe ta hopi kos bo ta siña, bo ta siña konosé hopi hende di otro lugarnan na mundu ku ami ni konosé. Ke men lugarnan ku ta promé bes mi a mira e bandera ei mes pop up. I bo ta siña tambe kon Heineken ta root den henter mundu, e ta connect na tur kaminda. Anto esei tambe ta algu fascinating ku bo ta mira ku Heineken di punta di Antarctica te na Noordpool, Heineken ta dominá. Anto esei ta da un eksperensia tambe mi bisa wow, inkreibel ku hendenan sa di tap anto pa yega anto konosé otro kultura ku nan ta drai ku Heineken. Manera nan ta splika kon na Hapon e Heineken bo ta nan tin un glas mas chikitu anto un glas grandi. Anto nan tin un bebida òf un trago for the soul and one for the body. Ke men e tin diferente kultura ku Heineken ta penetrá i filtra den kada kultura, anto esei tambe ta algu úniko kon bo ta mira kada hende ta straal esei tambe na e kompetensia. Anto esei tambe mi a keda wow, e ta algu inkreibel kon grandi Heineken ta. E ta henter un mente, sa manera chocolate, Charlie and the Chocolate Factory, e manera ta henter un mundu pa e yega te na e serbes. Anto Kon bo a laga Kòrsou su nòmber resaltá te aya kaminda bo ta den kompetensia? Bon, mi a traha un vest. Mi a traha un vest ku tin e bandera di ku ta ku tin e strea i e strepi, e streanan i e strepi ku ta e bandera di Kòrsou. Anto mi tin un portret di aki si. Anto esei mi di esei ta e mihó manera pa mi hasié. Mi di e ku ta bisti mi ta bai bisti, mi di mi no ta bai kana ku e bandera ei anto. Mi ta bistié pa si algu ongeveer asina ke ta ta. Si. Anto mi di esaki ta e manera ku mi ta keda kuné bisti paso esei mi ta representá. Juist, juist. Pui ora mi ta ta strika e paña ei den hotel mi muta ta yena. Mi di e e no, aki ta aki ta algu grandi e ta. Mi ku hasi mi bèst, mi ta bisa ta representá Kòrsou. Anto pa nan mira tambe ku ya isla ta chikitu pero nos ta grandi den talento. Ora mi tende bo papia, bo ta papia ta duna mi gana di bebe un Heineken awor aki. Awor, kon bini bo yega asina leu, un hoben 23 aña, ki bo ta bartender di profeshon, ki mishi bo asina leu? Bon, pa mi eerlijk ku bo, mi no ta un bartender. Mi ta pasa na Pincho Garden mes, manera di sa ku nos no tin un bar asina kompliká. Nos tur ta hasi tur kos. Ya, den e kaso aki, dor ku mi ta traha pa mi mayornan, tur kos ku bo ta hasi bo ta pone extra input, bo ta pone bo máksimo den tur kos ku bo ta hasi. Anto ya, esei tambe ta den e tap. ku nos tin ayanan tambe, anto ya esei a resultá di ta e éksito di bai afó anto bai presentá, bai representá Kòrsou. Dus mi no ta un bartender profeshonal, mi por traha kòktel etsetera, pero mi ta hopi satisfecho si ku si mi por basha tap, mi ta sinti mi tòp. Si, e ta e ta un arte diferente, pasobra no ta tur bartender ku sa por kòktel por basha tap. E no ta e ta. Ke men bo tin un edge riba nan? Ya. Na modo di papia. Ya, bo bisa si. Pero bo tin intencion di bai sigui mas aleu tog den e parti di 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 bartender, e parti di sirbi bibida. Kiko ta bo, kiko kiko nos por verwagt di bo, Aaron? Ok, bon. Pa loke ta e bashamentu di tap, ora mi a bai Hulanda ta ta super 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 interesante. Heineken mes ta un kompania personal mañe super interesante. No ta djis serbeso. Ja, bartending, esei no ta eigenlijk mi functie. Mi, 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 ku mi ta sigui literalmente bisa no, mi di desaroyá. Por ta mi ta desaroyá pa mi kon personal kennis, pero mi ta, no, e, e tapmentu si lo mi keda trainen, so, algun dia lo mi ke bira un draftmaster, si e ta algu, e ta algu úniko. Esei, esei, esei ta e kos pa ami hopi apart pa loke ta e bashamentu di tap. E ta algu úniko, ta algu ku no ta zomaar bodega basha. I mi ke, ya, mi ke sigui train pa pa ku kasi wowo sera mi pa sigui. Si, esei si lo mi ke, mi ke perform. Hidden, waarom moet ik voor een Heineken kiezen? Waarom je voor Heineken moet kiezen? Ik denk dat Heineken staat voor kwaliteit. En wereldwijd gezien zijn we een premium brand. En naar mijn mening, ik werk natuurlijk voor een distributeur als distribueur. Wij zijn natuurlijk in samenwerking met Heineken, doen wij heel veel dingetjes. In ieder geval, laat ik zeggen dat in ieder geval voor mij is het belangrijkste dat er in the end kwaliteit wordt geleverd aan de consument. En bij Heineken is dat wel gewoon nummer 1 waar ze voor willen zorg dragen. En ja, dat is voor mij, ja, sorry, ik zeg het heel slecht. Maar dit, Oh, ja, ik is, ben ja, bij kwaliteit. voor mij is dat in ieder geval belangrijk om kwaliteit te waarborgen. En bij Heineken staat dat als nummer 1 voorop. En ik denk dat ik daarom geloof in hun visie en in hun doel dat ze willen bereiken bij de mensen. Si. Manera di bisa, ora nos a bai, bo ta mira ku Heineken nan ta stress hopi riba quality, stress, stress hopi riba quality. Ta dura 28 dia pa brew un Heineken. Ta mas ku pa traha un Ferrari. Ta 28 dia, mi no bisa bo ta nan ta dura pa brew un Heineken. Ta mas ku un Ferrari. Si. I nan ta wak e kalidat. Si, pa traha quality nan ta, hopi hopi mes mi a mira ku nan ta stress pa loke ta quality. Hopi kos tambe nos a siña. Aparte di esei ya ta mi prome bia ku mi bai Hulanda. Dus pa mi ta ta un otro kos eksplosief. I mi prome bia ku mi ta bia mi so. Dus e ta ta henter un bòm di siña kos nobo. I no tin nada mas mihó ku siña kosnan di hende. Pa mi esei ta ta un kos tòp pa loke ta tap di tur tur kos. Di wow, ta mas aviso ma keda bira mi di no, aki ta aki ta estupendo, aki ta echt un kos cool, e ta worth it. Bo no a verwacht algo asina? Pa mi ta eerlijk, no verwacht algo bon asi, pero profesionalmente asi, asina ki e kos ei, uf, Heineken a hasi el, hasi hopi bon trabou i e ta echt gradisi hopi thankful na hende i no. I su i su ekipo pa nan apoyo, pa nan nan stress riba para bo ta bin representá Kòrsou, bo ta bini di Heineken. Aparte por ta ku bo ta representá Kòrsou, bo ta representá Heineken di Kòrsou. Ke men e beeld ei tambe bo tin ku bai kuné. Anto abo sa di komportá. Dus esou ta un pais bo ta bin representá, no ta abo. Men no por ta e mente egoista di ah mi ta bai hasi kos pa loke. Bo tin ku bai, bo tin ku wak bon ki bo ta papia. Kòrda ku ta henter un organisashon i un pais bo ta representá. Dus esei tur ta ta e tur ta ta e e motivashon pa hasi e kos mas mihó. Bo ke sigui kompetí den e kompetensia di Heineken pa bo logra number one? Oke, pa mi ta eerlijk ku bo, mi ta un hende hopi kompetitivo. Ami ta tin mi no kue un, mi ta keda mi ta keda asina aki. Sí, mi ta hopi competitive, mi ta hopi. Mi ke mi ke prome luga. E ta ta algu asina tin sinta tantu hende a bira hopi nervioso. Mi ta ta bon, a bira hopi nervioso, anto nervioso a laga mi un tiki na kaya. Mi ta erlo ku bo. E ta asina e ta bo ta haña bo ku hendenan grandi den hende kan ta wak bo, tur hende ta wak bo. Pero a yega un momento ku mi di bo sa Aaron. Si, ta e ervaring, ta e prome bia basia. Mi ta spera ku otro aña otro bes si mi gana, e ta bira mas fácil. Anto ya bo ta siña ku konosé hendenan, bo papia ku hende, bo ta haña konfiansa. E hende ku ta papia ku bo, e ora e hende ku bo ta bai kontra di dje, e ta bira un, e ta bira un konfiansa, e ta bira mas un ban challenge otro. Anto esei, tur eseinan ta ta ervaring tambe di kompetensia ku, ey. Je moet natuurlijk wel rekening houden dat hij, hij heeft het nu al een keer meegemaakt. Hij weet wat er nu op je af gaat komen. Dus voor hem wordt het volgend jaar wordt het natuurlijk wel een stapje iets makkelijker. Dus misschien dat we wel de, het niveau nog naar een hoger niveau gaan tillen. Dat weten we natuurlijk nu nog niet. Dat zijn de dingen van volgend jaar die we gaan bespreken. Ik denk wel dat hij eh, natuurlijk een grote kans maakt nu dat hij weer eventueel wint. Maar misschien zegt zijn baas van nee, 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 jij mag volgend jaar niet meedoen. Misschien iemand anders uit Ik denk, hij heeft het al gezegd hoor. Ja, ja, precies. Maar ja, hij, moet ook, hij weet natuurlijk wat er nu ook te winnen valt. Uiteindelijk kun je wel gewoon een reis winnen naar, eh, naar, voor Formule 1 naar Brazilië volgens mij. Eh. In Abu Dhabi. Abu Dhabi. Si, Volgend jaar is in Abu Dhabi. Ku a gana, esun ku bo gana, mi a ku a gana, den e kaso di Italia a gana, el a bai Abu Dhabi pa Formula Uno, wow, juist, pa dos persona, dus e no, Heineken super organisa, echt danki na henter e ekipo di Heineken, di distribier, Gino Picciolo, Hede, Auk, Auk a bula bai prome, anto el a bai warda Hopi hopi dushi hendenan profesional. Maar ik denk ook dat, dat, het, dat ja, die prijs is natuurlijk één ding, maar ik denk al de ervaring met jij tegen mijzelf aangaat, dat je al naar Nederland mocht en de, nog nooit daar Ja, de geweest. ervaring was eigenlijk. Hoe gaaf is dat? Ja, die, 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 ja, de ervaring dat daar mi, mi regalo, mi, mi kopa. Ja, dat was mijn cup, de, de ervaring. Het was, oeh, het was echt een bijzondere ding. Het was helemaal iets anders. Dus ja. Ta saka un perfect tap bier di Heineken. E prome, bo ta rinse. Bo ta wak si e ta limpi. So, si e tin shusha den of e tin marka di lipstick, bo ke esei pa e cliente. Dus check pa e ta limpi. Ei mi ta chele pa e glas haña un temperatura tambe friu. Si, anto ora e ta bon di chel, e ta bon di friu, sa tambe ku e e ta tene e temperatura tambe di e serbes den e glas. Ok, a bai basha e bon tap di Heineken. Bo glas bo no por tene el 90 grado, bo tene 90 grado, bo mester tene 45 grado, esei ta schuin. Ora e kaba di basha ta saka skuma, esei bo ta kita el ku e skimmer, skimme tambe ku 45 grado. Bon, so nan sta. Enjoy your Heineken. Semper bo mester tin net un tiki laag di skuma riba bo tap bier. Asina ki bo ta sirbi un tap Heineken. Ki bo kon kon e e akogida seka bo mayornan mes tabata ta pa loke ta trata e kompetensia ki bo performance kon esei ta ta? Bon, bon mi mayornan, mi si mi mayornan so, henter mi famia ta ta apoya mi p'e dia ku mi a nase. P'e dia ku mi a nase nan ta apoya mi te awor aki. De laster kos ku mi ke hasi nan ta apoya mi. Hasta tin ora mi ta bisa nan no apoya muchu. So e ta e ta hasi mi nervioso nan ta apoya apoya, pero nan ta apoya tot en met. Anto Mi mama si no tin papia mes, mi ta hanchi nan, uf, nan ta ta. No, mi sa eji. Si publiek, e mi ta hanchi ku konta pa mi mitar un stadion si e tin ku apoya. Ta tin mi ta hanchi na Hulanda plus mi tio, nan a haña e chèns di biba aki mi, asina mi ta ègt super gradisido na e organisashon tambe di Heineken ku nan por a laga nan tambe bin, bin wak. E ta un eksperensia apart tambe pa nan, segun nan a bisa mi. Mi tata tambe, uf, di papia mes, fo'i ora mi a gana na Kòrsou i a kaba. Nan a bisa, ey, bo ta gana do, so ta Kòrsou chikitu asina aki ta bai ta bai representá. Anto e ta ta wow. Anto ora mi a bai einan mi a pone riba Facebook, mi a bai live, tur hende ta ta wak. Tur mi famianan ta apoyá mi. Dus mi ta hopi hopi gradisido na nan. Nan de laster kos mi oma kier a traha kiko, traha panchi, ken a kier hasi kiko, pero mi di ku nan mi ta focus mi bai hasi e kos ku mi debe hasi bon. Anto ya nan apoyo sigur ta ta un steun extra pa e resultado. Si. Aaron hopi danki, Hidden danki wel y mi ta kere hopi danki ta nos tur nos nos extra videntenan. Anto mi ta bay purba e Heineken cu Aaron a tap ya nos ta keure. Hopi danki.